Next mga mami, prinsesa muna ang atake. Okay, you're a princess. Smack siya mga mami, medium one tag to. Medium one tag. Code Blue Princess, 100 pesos. Blue Princess, 100 pesos. Maganda, Ma'am Roxanne. Yours na, Ma'am Roxanne. Maganda to, promise. Roxanne V. Yours na po. Next mga ate ko, t-shirt, dress, lahat ng XL, mga mami. Okay, may vest ka, may t-shirt ka. Lahat ng XL, mga mami. Code? Scooby-Doo ba to? Tasmania. Ewan. Code? Malaki. Code? Malaki. Lahat ng XL, 100 pesos. Ma'am Arlene, yours na po ito. Next mga mami, this one, it's a denim terno. Denim, maong to ha. Maong. Ayan siya. Mint green ang color niya sa actual. Working buttons, may bewang ka. Mahaba palda. Mahaba palda. 24-26 small semi-med. Code maong. 100 pesos. Malaki, Ma'am Melrose, yours na. Ingay ko ba? Over lang ingay mo. Teka lang mga ate. Hinahanap ako. Hindi ko makikita. Okay. Let's go, yellow. Si yellow malaki, mga mami. Okay, working buttons. Malaki entrada ng kilikila. Huwag problema sa braso. Pocket sa side, garter ang bewang. Garter ang bewang. 32 large, 34 XL. Dilaw. Code Dilaw. 100 pesos. 32 large, 34 XL Dilaw. Ma'am Evelyn, visible ka. 100 pesos. Next mga mami, this one pwede pang office. It's in navy blue. Ganda ng tela. Working button, short sleeves lang. Pocket both sides. May belt to. Belt mo na lang yung self mo. Okay ba? Okay. 34-36 XL. Code Navy. Code Navy. 100 pesos. Dilaw, Mama Malia. Yours na po. Next mga mami, lahat ng XL, this one, it's a blue polo dress. Blue stripes. Button down, kumpleto butones. Short sleeves, may bulsa dito, lahat ng XL. Code malaki. Code malaki, 100 pesos lahat ng XL. Ma'am Arlene, S. Yours na, Ma'am Arlene. Next mga mami, jumper dress lang. Cute lang to. Very casual. Okay, hindi siya masyado mahaba. This is a jumper dress. May pocket. Okay, very pang dyan-dyan lang sa tabi-tabi. Dyan-dyan lang. Size large pa ka mo, mga mami. 30-32 large. Puso. 100 pesos. Ma'am Arlene S. Malaki. Yours na po. Pusong tinitibok. Hindi ate. Teka lang mga
Madam, jumper dress, black and brown combo. Black and brown. Combination. Walang bewang mga mami, bulsa lang. Walang bewang, bulsa lang. 34, 36 XL, jumper, 100 pesos. 34, 36, jumper, 100. Puso. Ma'am Diana, Katoliko, yours na.